see kõik algas siin. Ma olin 3 aastat koolis mulutanud. 1 aasta läks päris metsa. Vahetasin eriala, siis pidin otsust peale hakkama. Ja siis tuligi juba ajateenistuse kutse peale. Mõtlesin, kurat, mis nüüd saab? Aasta on veel kooli käia. Aga ega mul väga konkreetse plaani ei olnud ka veel, et mis minust saab üldse. Siis mõtlesin, küll, tulen teen ära. Ja tegelikult see oli üks parimaid asju, mis minuga juhtus. Nüüd mõtle, kui sa võtad mingi venna, kes on üliambitsioonikas, kellel niimoodi põleb sees, et lüüa läbi ja sa paned ta aastaks ühte keskkonda kinni. Sul on kõvasti aega, et lugeda, sa näed, mida teised juba korda saadavad, aga sa ei saa ise midagi teha. Mul oli aasta lõpuks juba selline sügelus sees, et lase ainult mees puurist välja. Mul olid kaitseväe kõrvalt kõik intervjuud juba tehtud, töövõtuleping oli ka allkirjastatud. Mäletan, reedesel päeval vist ajateenistus lõppes, esmaspäeval ma olin juba hindajana tööl. Ja siis ma tulin siia, juhikasse. Vahest käisin koolis ka, siin paar ainet oli veel teha. Aga hindajana 50-60 tundi nädalas juba sai kooli kõrvalt paugutatud. Üks asi vist tegelikult teiseni. Ega ma hindajana ka väga kaua vastu ei pidanud. Sügelus oli sees veel suurem. Mind maakleriks kutsuti. Kuna ideed müüdi hästi, siis üks hetk läksin. Üks küsimusi, mis ma kogu aeg saan, mida mult kõige rohkem küsitakse, kuidas maaklerina alustada. Nüüd, mis ma ise olen õppinud. Esiteks, leia endale mentor. Keegi, kes teab, mida sa alguses peaksid tegema. Kui sul liiga palju on mingit niisama siblimist, tulemust ei tule, sul kiiresti võib masendus peale tulla. See ei toimi, ma ei saa hakkama, ma annan alla, bla bla bla. Kui sa töötad kellegiga, kes juba on teinud seda, mida sina ka tahad teha, siis tema oskab sind suunata. Ta oskab võib-olla sind õigel hetkel motiveerida, juhendada. Ta saab näidata täpselt, mida tema teeb, et tulemused saavutada. Ja mentor, kes saab sulle aega panustada ja kes ongi keskendunud järgmiste inimeste edule, on ülioluline. Teiseks, kui sa oled nüüd mentori leidnud, tahad juba alustada, siis õpi, arenda ennast. Käi koolitustel. Tegelikult iga karjääri alguses on kõige tasuvam investeering su enda teadmised, su enda oskused. Müügimehena eriti, sest su tulemused väga otseselt sõltuvadki sinu oskustest. Kolmandaks, sul peab olema plaan. Vot see on nüüd see koht, miks mentor ongi nii oluline. Kellegi kogenuga sa saad paika panna esiteks äriplaani, mis peaks olema pikema vaatega, ja päevaplaani, mis on sinu igapäevane struktuur ja rutiin. Kui sul maaklerina, kui sa enda päeva eest ei vastuta, siis läheb asi lappama. Tänase päevani kõige suurem osa ajast ma loon kontakte uute inimestega ja käin kohtumistel. No nüüd teeme seda YouTube kanalit ka, aga kõik need tegevused on ikkagi selleks, et võimalikult paljudel inimestel olla radaril. Näidata, et ma olen parim maakler, kes kunagi on elanud ja kui sa peaksid kinnisvara ostma või müüma, sa peaksid minu ühendust võtma. Ja neljandaks, kui sa nüüd juba müügimehena ringi rabeled, siis ülioluline on sinu mindset. Tee kõike, et seda kaitsta. Tee sporti, vahest võtta aega maha. Ja mina just ütlesin seda. Väga lihtne on siin äris jääda seda järgmist võitu tagajama. Aga võidab see, kes peab kauem vastu. Mindset ja kõvasti kannatus. Ma arvan, et edukaks saamine, üks kõik, mis alal, on sama nagu rannavormi saamine. Alguses sa ei tea, mida sa seal jõusaalis teed, aga kui sa piisavalt kaua vastu pead, üks päev vaatad peeglisse, mis sa sealt näed. Gains. Nii et minu mõtted. Võta see, mis just parasegu sulle haakub. Maaklerin alustades muidugi siin on 100 asja tuleb veel juurde, konkreetseid strateegiad ja nii edasi. Aga kui sa sellele tõsiselt mõtted maaklerin alustada, siis küll sa need vastused leiad. Ja võidki minult ka küsida. Võib-olla leiame sulle ka selle mentori, kes aitab sinul enda unistused täita. Aga davai, järgmise korrani. Tšau! Siin ma käisin kooli ajal trenni tegemas. Siin oli lõuatõmbamise kang. Nüüd on kõik maha võetud.